Vwala, mo tou bonzour dan le nom de Zezi. Nou rann gras pou laparol de Die, nou sant bann kantik. Mintnan nou pe pres parol la, glwar a Die. Nou sant laparol, mintnan nou pres parol la. Ouver zot Labib dan Proverb, sapit 12, verse 3, pou deziem parti. Proverb, apre Som, nou gagn Proverb. Proverb 12:3. Parfwa ena bann verse nou pou dir, nou pa pou gagn letan, ena, nou pou mansionn li, me la kot bizin lir, nou lir. Alor, mo krwar nou fasil nou trouve Proverb 12:3, deziem parti. Me larasinn, dir avek mwa rasinn. Mais la racine des justes ne sera point ébranlée. Avan enn zarb, ena brans, ena fri, ena enn kiksoz ki parfwa nou oubliye. Non, tan ki nou pe prese, ala, artis finn pres lor plantasion rezin, et cetera, brans, fri. Me ena enn rasinn, parfwa, ena enn kiksoz nou oubliye, rasinn. Atann, pa vedir al dan sipa ki pei, al rod ou rasinn, pa sa ki mo ve dir, hein. Nou pe koz enn langaz spiritiel la. Parski dan Proverb, li pou koz fri, pou koz zarb. Wi, ba, si ou lir Proverb, li koz zarb, li koz fri, li koz brans, tou. Me la, mo pou koz bann kiksoz ki, petet, ekout mwa bien. Dan Zakari, not li la. Sa inportan, pa ouver Labib la. Not sapit 4, verse 10. Profet Zakari, parmi bann lezot parol, mo pe koz Zakari, mo pa pe koz Papa Zan Batis la, le profet Zakari, li dir, pa mepriz bann feb komansman. Pa mepriz bann feb komansman. Si ou lir Ebre, li dir, rapel twa kot to sorti. Kone, ena kiksoz ki nou dir, par exanp, nou abitie tande, nou prese lor la. Paster Jean-Claude ti prese lor la, mem nou prese. Les choses anciennes sont passées, toutes choses vinn nouvelles. Me ena kiksoz pase, ou bizin pa bliye. Ena bann pase pozitif. Repet ar mwa la, bann fami. Parski Ebre dir, rapel twa kot to'nn sorti. Kouma to'nn konn Lesegner. Kalite konba to'nn bizin amene. Non, mwa pou kapav ouver Labib la, alor, nou pou gete an detay. Ena kiksoz, kouma dir, zarb la, ena bann fri. Me pou li port fri, li koumans par rasinn. Donk, zot ena tou bann pie lafous, mo krwar apel pie lafous. Pa fous, pa ki. Mo krwar miltipliyan, pa kone kouma apel sa. Alor, Site Bal, li dir, mo ti remark sa, trwa gran pie lafous. Parski pa parski ena enn bistop la. Atann, sak siklonn, sa trwa pie lafous la, li anba. Pourtan bann gran, gran pie sa. Bann gran pie sa, ou get brans ki anler, so rasinn pa ater, so rasinn anler, anler. Mwa, bann ki nou trouve, mo res for li, mo pe dir ou la. Siklonn vini, derasinn li, enn gran pie sa, tonbe, minisipalite, sa, letan pou pran bal kas bann pie la. Ena enn verse ki dir, celui qui est debout. Sa kapav konplet sa. Hein? Celui qui est debout, pe averti nou la. Me la, pran gard, pa kont to kapav tonbe. Kouma ou prese, se pou ki doktrin mo pe vini la. Ena bann kiksoz avan. Ou kone enn batiman, enn batiman, kisannla edifis? Enn batiman an oter, kat, sink letaz. Me parfwa, bizin chek bann fondasion la. Bann fondasion, bann baz. Repet ar mwa la, bann fami. So fondman. Ena bann lakaz, ena bann bres. Kan get televizion, parfwa, mem an Frans, mo get sa, ena bann gran, gran lakaz. Mem kan ena tranbleman de ter. Tranbleman de ter la, lakaz, pa komie de soz la, berse tonbe tou. Mo pe koz lor nou lavi mem la. E mo pe kontign lor Lesintespri. Mo etidie boukou sa bann parol la, par lagras Bondie. Kan nou gagn enn mesaz, li vinn di Sintespri. Lerla nou bizin gagn bann eleman ki bizin azout ladan. E sa ki mo pe dir la, Bondie rapel mwa sa. Gran, gran zarb. Bien zoli. Me siklonn vini, derasinn li. Me ki nou lir la? La racine de juste ne sera point ébranlée. Kan siklonn klas 10 pa kav zet li anba. Si ou anrasine dan laparol de Die, dan le promes de Die, Pol dir, nou tande, artis ti mansionn sa. Vinn enn sel plant, anrasine, kouma mo dir sa, terebint, terebint de lazistis la. Sa terebint la, so rasinn later anba sa. An Izrael, sa bann terebint, mem ti ena lavale de terebint. Gran, gran zarb. Sa, Ezai pou konpar nou avek sa terebint la. Dir, on vous appellera. On. Bann dimoun pou dir, "Eh, sa gagn la solid, ferm sa, hein. Sa sitiasion li pe traverse la, pa kav bouze enn pous." Zot kapav swiv mwa la? Dir, on vous appellera le térébinthe de la justice. Lazistis de Die rann nou ferm. Bien, akoz sa, ekout mwa, mo pou pran bann resi ki petet inpe lontan nou pa lir. Se bann kestyon ki, kouma, sa bann resi ki Bondie diriz mwa la, sa bann resi la, ki nou pou lir, ki nou kone. Nou ka kone otan bann zafer reliziezman, nou gete otan laparol biblik nou pou gete la. Akoz sa, nou bizin egzaminn nou, chek bann rasinn la. Get nou fondasion, nou fondman. Pankor ena bann bres. Pankor ena bann fisir. Nou pe get, an noter li bon, pe get tou lao la. Be rasinn la. Zezi Kris dir sa, dir, sak kou mo vini, pa port fri. Zot derasinn li. Lakenn la, Segner, donn li inpe letan. Mo met inpe fimie avek li. Non, pena sa dan Labib. Mo met inpe fimie, mo aroze, mo pran swin. Donn li inpe letan. Si pa port fri, nou derasinn li. Met inpe fimie spiritiel dan ou lavi. Kone ki fimie la? Laparol de Die, lapriyer, bann promes de Die, bann konfesion de fwa, nou latitid, nou mantalite, nou bann panse, nou kondwit, nou konportman. Zot pe ekoute la, bann fami? Mo pa dir ou, mo pe dir nou la. Sa bann resi ki mo pou dir la, nou kone tre bien, mersi. Me se bann fondman dan nou lavi, sa. E mo detay sa, mo etidie, mwa. Parfwa nou konn li koumsa. Mo pa dir pa konn li, mwa. Me ena kiksoz ladan ki Bondie, mo poz enn kestion. Nou pe priye pou enn kikenn la. Nou pe priye pou enn kikenn, li manifeste. Apre, sa vinn lot mo, kikenn la posede. Non, zame tande sa? Kikenn la posede. Non, pa zame tande, do. Sa bann la, nou pa tande sa? Entel posede. Par ki posede la? Hein? Me kan Lesintespri pou posed nou, nou? Non, kan Lesintespri pou posed nou tou lantie? Ou pa, zame, mo ena Lesintespri. Non, mo ena, me Lesintespri ena nou, li, sa ki inportan la. Eski ou kapav fer diferans la? Kikenn la posede sa, pe sas demon lor li. Pe manifeste par kout dan miray, pe roule anba. Non, me kan Lesintespri pou posed nou, posed nou lavi net, nou nam, nou karakter, nou mantalite, nou latitid, nou bann langaz. Ti pe kapav konpran, frer Philippe la? Pa mepriz bann feb komansman. Akoz sa pa mepriz kan ou tann laparol de Die, sa zel la. Mo vinn lor la, mo pou dir bann resi la, la. Pou arete, bizin arete. Sa zel nou ti ena avan la. Gramatin pe priye, pe montre mwa bann kretien avan. Gramatin pe, mo ti al rann vizit enn fam sa, gramatin avan mo al legliz. Mo ti pe pas kot enn fami. Ti ankor boner. Tap laport, laport pa ouver. Tape, pa ouver. Lerla frer la vinn ouver. Sa mem fwa la, Paster Ernest. Sa mem so boper. Ena Arju apre la, kouma apele? Vishnu, non? Mo krwar li desede, parski sa lepok mo pe koz la. Li ti ouver laport. Zot la sink personn dan lakaz, sink personn. Mo trouv kat inn azenouye laba. Pa vinn dir bonzour la. Ti enn gran lakaz sa. Frer Ernest fer sinkiem personn, li enn papa la. So madam, so zanfan, sakenn dan enn kwin pe priye, ti pe priye avan la. Pou al legliz taler la. Mo pa kone si pa Bann kretien ankor prepar bann sou. Pa gagn twa, la, parfwa lakaz skrin sa mem la. Apar ti ranz dra la, mo pa kone. Mo konn sa bann zel lontan la, mwa. Mo pa konn sa ou konn sa, ou. Pa gagn twa, pa al baley lakour, al tay banbou, al koup fatak la, al netway vit. Non, kan dimans gramatin, ou al netway vit, ou al bros sali. Kastrol dile ti met tranpe yer, lerla pou al lav li. Pa kone ti pe priye, sa ki letan vini, mo pe koz an zeneral. Pa konpran nanye. Pe konpran lanver. E zot pe tann mwa la, bann fami? Nou pe koz pou ou ek pou mwa tou anmemtan. Kouma nou bizin grandi avek Zezi Kris. Pol fer lapriyer. Mo not sa la. Galat. Bon, la. Galat sapit 4, non? Sapit 4. Dir mo pe priye, afin ki Lesegner forme dan, Kris forme dan zot. Sa etonn mwa, sa parol la. Mo pe priye afin ki Kris forme dan zot. Akoz sa mem, Kris ankor dan nou lavi, ankor ti baba, baba Zezi. Nou konn zis baba Zezi, nou. Nou pa grandi avek Lesegner. Nou bizin konpran sa langaz la, la. Bizin bann Galat. Pol dir, mo pe priye afin ki Kris forme dan zot. Nou aksepte Zezi. Ankor ti baba, pankor devlope. Hein, 4:19. Les Lesintespri pran posesion de nou nam. Sak parti de nou lekor. To pe tann mwa la? Angle ti pres, nou lekor se letanp. Konbien fwa nou pres lor la? Ki nou pa kone? So ansien inn pase, nou ti vinn nouvel, li vre, pa vre? Pa vinn sort esklavaz lontan la, nou pa tann sa lot zour la? Galat sapit 5, verse 1er, pa rant dan sa zour ansien la. Pa rant dan sa santie. Zot bizin pa mars dan sa bann ansien santie la. Santie bizin sime. Pa mepriz bann feb komansman. Aster ouver ou Labib. Mo explik sa lor batiman. Zoli batiman. Bizin get baz la, se pa solid. Dernie siklonn ki ti gagn Moris. Enn siklonn, dernie siklonn ti gagn, se pa Belal, se pa kouma apele la. Ti ena gran inondasion partou. Pli boukou Port-Louis. Zot asosie la, lapoudrier partou. Apre, inpe dan lezot landrwa, Plaine Verte, Vallée Pitot, Vallée des Prêtres, paket landrwa. Tranquebar. Mo pe dir, ki mo trouve, mwa. Mo pa gete, mo, latet, parski lakaz sink letaz, lakaz beton, inn bien antrave. Zis dan fim, mo ti trouv sa, mwa. Avek bann tol deor. Trwa landrwa, enn Port-Louis, deryer restoran nou travay la, Monseigneur Line. Batiman inn bien antrave. Ki inn arive? Sa delo la, siklonn la, tap ar li, tap ar li, li rant dan so fondasion. Lakaz, kouma dir, pran lakaz, li ti remet lao koumsa. So feray, so beton, so fondman, tou la. Bann ti pe elikopter, pe tir dimoun laba. Mo pa konn sa, mo gete mo so bann zafer la, mwa. Mo pe rapel sa la. Fondasion pa bon. Fondasion ti bon, li les lezot kiksoz rant ladan. Siklonn. Nou pe pa la. Vey bien lor bann fondasion. Vey bien lor bann rasinn spiritiel. Sa Labib de priyer avan la. Sa Labib la kan trape, koumsa pa anvi larg li. Etidie. Non, ou'nn bwar dile gramatin? Non, dile, dile ou'nn bwar. Be le laparol ou'nn bwar. Non, be bwar aster la. Pa gagn letan, pa gagn letan pou vinn legliz, frer. Lontan, toulezour mo dan reynion. Mo al enn dimans, mo al 3 kilt. Aster pa kapav fer li. Tann mo rant dan minister, et cetera. Non, li pe tann mwa. Bon, ankor nou pe koz lontan lor sime. Pa kapav viv sa lepok la ankor. Tap laport, dimoun la koz lor so peron. Koz lor peron, donn feye. Dimoun la lor peron. Enn moman done, nou rantre. Parol la tous so leker. Mo al aport laparol de Die. Ziska ladan larout Basin, fer mwa res enn pe dezene, res la, mo pa kapav. Apre, parol la tous zot, fer mwa priye pou zot tou. Aksepte Zezi Kris. Sink, sis dimoun aksepte Zezi Kris, e vinn lalwiz la. LVD la. Nou pa trouve bann kretien aster sa. Pa gagn letan, bizin al Caudan, bizin al sa, kot, pa ki landrwa ou pe ale, Trabika, kouma apel sa? Tribeka, pa gagn letan, kot pa gagn letan. Tribeka, pa fer fer so shopping Caudan. Non, al out Rebecca, pa dir bann pese ki ou'nn fer. Pa ki sa bann kretien lontan bouyan la. Ou sa mem tann lor sime la. La, sa, Radio Plus, si dir, pa ki lapel. Mwa, bien, pa get Radio Plus gramatin, mwa. Enn fwa, mo ti pe prese dan legliz. Sa lagas mwa terib. Parski mo dir ki sa legliz la. Paster la pa la. Ah bon, mo prese, sakenn pe sante la. Sa enn sel lider koral. Sa enn ki, nou pena okenn lider koral isi. Rakont enn bout Elvis Presley, sant enn kantik. Li sant enn lot kantik, li rakonte aswar ki enn mision ti gete. Mo pe ekoute, mo asiz deryer li. Mo santi mo disan sort marse kouma dan orit. Ena enn emision 11 er diswar. Li pe rakonte ki li'nn gete ladan. Epi li sant enn lot kantik ankor. Sak kou pe rakont pa ki Weekend inn mete gramatin. Be la dimoun la, pa la pou ekout Weekend, Elvis Presley, oubien ki emision. Non, be tann mwa la. Vey nou rasinn spiritiel. Pangar, lefe mo ti dir sa, sa ki enn tipe be travay lor zardin la, vwazin dir li, be ki ou bizin deranze toulezour vini. Bann fami pa kone kan zot pou vini. Dir non, mo travay se okip zardin toulezour. Be ena koupa, ena seni. Non, li vre pa vre? Kan sa fami la sorti vakans e vini, zot bizin tou an fler, tou zardin la bien antretenir. Vwala, be la si demin zot vini la. Be pa demin, zordi mem zot kapav vini la. Dan Labonn Semans, mo dir sa, inpe lontan. La, li rakont kouma Zezi Kris kapav vini ninport ki ler. Be rasinn la. Mo krwar koupa, seni, pa konn ki bet pe manz rasinn la. Si ou lir Romin sapit 11, li dir se larasinn, pe koz Izrael, Izrael avek bann payin. Apre, li dir se larasinn ki te port. Non, nou al trouv enn zarb, gran zarb, pena rasinn? Non, eski nou al trouv enn zarb pena rasinn? Mem Zezi Kris pou, dan Matie 13, pa, enn semen sorti pou seme la, be, enn semans pa tom, semans la pa anler, anler, ki dir? Pena rasinn. Pena rasinn. Soley sorti, bril li. Bon, pou get bann resi ki nou kone, ki nou krwar nou kone kouma bizin, nou get sa enn kou la. Ouver ou Labib dan Ezai 7, verse 14. Mo lir tou bann verse avan. Mo pou kapav lir tou bann verse. Ezai 7. Enn Lerwa, si ou lir verse 11, dir, "Demande en ta faveur, Seigneur l'Éternel ton Dieu." Demann-le. Lerwa dir, "Non, pa pou demann nanye, pa pou tant twa, Seigneur." Ale, verse 14. Pol dir, "Mo pe priye pou Kris forme an zot." Extraordiner sa parol. Sa si ou pa, fode demann Lesintespri pou konpran sa. Zezi ankor ti baba dan ou. C'est pourquoi, dayer se pa, se ou ki ankor ti baba la. C'est pourquoi, get sa, mo pe dir enn parol. Si li pa konsern ou, pa pran li. Mo pe koz an zeneral la. Ou pe tann mwa la? Mo pa pe ofans ou la. Mo pe dir sa ki Bondie inn donn mwa lord pou dir. Ezai, sapit 7, verse 14. C'est pourquoi le Seigneur lui-même, dis avec moi, le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Nou pas enn lir la. Ki sa zenn fi la sa? Mari. Ki sa fis ki pou anfante la? Pou donn li le nom Emmanuel. Alor, nou kone, letan pe etidie laparol de Die, et nou li, hein? Dan Lik sapit 18, et nou li, mo pa kapav ouver li la. Lik sapit 18, verse 31, 34. Zezi Kris, trwaziem fwa, pe anons so lamor e so, Zezi Kris, trwaziem fwa, pe anons so lamor e so rezireksion. Ki pe anonse, bann fami? Li pou al a Zerizalem, zot pou frap mwa de vers, pou mok de mwa, pou krisifie mwa, apre trwa zour, li pou resisite. Akoz ena krisifiksion, apre ena rezireksion. Toultan Bondie dir mwa, krisifiksion se problem, solision se rezireksion. Be, res mor li, trwa fwa. Apre, lor trwaziem fwa la, li dir enn kiksoz dan Lik. Li dir tou sa bann evennman ki pe pase la, bann profet inn ekrir lor la. Dir avek mwa, ekrir. Tou bann profet inn ekrir sa bann evennman la ki pe pase e ki pou pase pli tar. Inn ekrir, bann profet inn ekrir. Me letan Pol, letan Pier pe pres alor Pantkot, li dir enn zafer. Li dir tou sa bann kiksoz ki pe pase la, la, Zezi Kris inn mor, resisite, e tou sa ki pe trouve la, bann profet finn anons sa bien lontan. Dir avek mwa, anonse. Samem ki kan bann Farizien ti kritik Zezi Kris. Eski zot pa'nn lir? Non, pa dan Levanzil. Zot pa'nn lir ki David inn ekrir, zot pa lir. Sa kone ki sa ki'nn ekrir, ou bizin lir. Ki sa kantik ki nou sante la? Il a dit, il est écrit. Oh, parol la, pa selman ekrir, koze. Parol ekrir, parol parle. Me pe tann mwa, me se la, sa ki mo pe lir la, ka dir, me sa nou kone sa. Sa mo'nn vinn, akoz sa mo'nn vinn lor sa pwin santral la. Kikenn pe, li posede, li posede. Entel posede, me kan Lesintespri posed nou? Kan nou pou dir nou posede par Lesintespri? Lesintespri inn posed nou. Li vinn propriyeter dan nou lavi. Sak parti de nou nam. E nou prese selon laser, selon lespri, nou pran Galat bout an bout, nou explike. Li vre, pa vre? Me wi, zot bann mesaz la, predikasion, nou bizin kontign prese. Me nou bizin les parol fer enn travay dan nou. Eski mo ase kler la, bann fami? Gloire à Dieu. Alor, nou lir Ezai, sapit 7. Nou trouve ki Bondie, se pou donn enn sign, la zenn fi. Bon, ou trouv enn kiksoz. Enn zenn fi pa vinn ansint. Ki ou pe dir, pwa fil? Non, enn zenn fi pa vinn ansint. Enn fam marye ki vinn ansint. Si vinn ansint, li napli zenn fi. Si li vinn ansint, li napli zenn fi. Non, pou dir vierz. Non, dan Ezai, dan Matie, pou koz, dan Lik, pou dir lavierz. Enn vierz pa vinn ansint. Fode ena enn relasion, zot pe konpran, mo pa pou rant dan detay. Me Bondie fer enn mirak extraordiner. To kone ziska ster la, 2025, bann la ankor pe dir, ou pa, mo dir enn pake zafer, mwa. Me bann om relizie pa ankor aksepte sa. Me pa ankor aksepte. Mo pe koz bann om relizie, mo pe koz bann pantekotis la. Enn pake zot diskite. Zot pa ankor krwar dan sa zenn fi vinn ansint la. Zot dir bizin enn zafer inn pase. Non, mo donn detay la. E, kone enn pake detay la, pa reflesi. Dan enn vilaz, Nazaret, Mari fianse avek Zozef. Non, kapav kasiet sa kan ansint? Non. Eski kan ou ansint, 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, non, eski kapav kasiet? Dapre bann koze marse. Si ou lir Ansien Testaman, mem ena ti bril, pa rakont zistwar la. Mem ena bril, bril zot, lapid zot tou. Enn laont. Non, nou Morisien, pa pran sa kont nou. Pou enn zenn fi, pa ankor marye, li vinn ansint. Kwa kalite dimoun koze sa? Bann mo ti koz lafam samaritenn zedi. Ti pe vinn sers delo midi, pa vinn gramatin. Parski bann dimoun pe koz so koze, get li lor zepol. Kan pase pe koz lor zorey. Bann la kone so lavi kouma ete. Samem ki Zezi Kris kan koze, pa koz dimoun temwin, mem bann disip pa kone sa. Asa Zan la Revelasion ekrir sa li. Non, zot pe swiv mwa la. Sa madam la, samaritenn la. E kan ou rankontre Kris, la kiksoz la kite alaryer. Sa mo ti kit sa Kris la, sa potis la. Vid, so lavi ti vid. Frazil kouma sa potis la. E kan li rankontre Kris, li pa gard sa pou limem, li vinn evanzelis tou. Li al temwagn sa dan lavil. Bann la ti meprize avan. Bondie kapav servi ninport kisannla, bann fami. Non, zot pe tann mwa la? Ezai 9. Get inpe nou bann fondman ansien. Sa zel nou ti ena, sa lapriyer. Pa kapav san pas lapriyer, pa kapav san pas reynion. Loue, adore, selebre, anons parol la ar tou dimoun. Fer bann la konn sa Zezi la. Sa Labib la, pa kouma enn lema. Enn ti verse la. Bon, Labib la met laba. Mo ti al fer vizit. Se, amenn nou Labib enn kou. Rode, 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 rode. Ti paster Belle Rose lepok. Pe rode koumsa. Se lot zour mo ti poz mo Labib la, bann zanfan la, mo pe dir ou. Lot zour mo ti poz Labib la la. Al gagn Labib dan panie linz sal. San egzazere la, hein. Ti ena enn panie, met linz sal ladan. Labib la sort la, bann paz avan pa trouve. Li koumans par Zenez 27. Bann paz, lor sa Zenez 27 la, bann zanfan desinn ti loto, ti zwazo lor la. Pe rakont zistwar la. Maltret Labib la, pa pran kont. Si sa pa konsern ou, pa pran li. Mwa, enn fwa, enn paster pe prese lalwiz. Tou zot letan finn ar televizion, pe koz mirak. Tou zot letan finn ar televizion, gramatin ziska tanto kav get televizion. Lapriyer, pa priye, me pe prese la li. Hein? Zot pa priye, pa lir Labib, pa vinn legliz, ar televizion, kot pou gagn mirak? Mo ti la mwa. Mo pa pran li pou mwa. Mo pa pran li pou mwa. Mo pa ankoler kont paster la, mwa. Bon, mo pa sipoze letan ar televizion, mwa, mo Labib. Non, li pa vre. Li pe dir sa pou ninport kisannla, mo pa kone kisannla, mwa. Mo pa ankoler ar li, mwa. Non, be, mo pa pas, mo pa sa ki pe dir, mo pa fer sa, mwa. Mo pe priye, mo pe medit parol de Die, mo pe lir mo Labib, mo pe temwagn parol la. Koumsa, kan pe dir kiksoz, pa santi ou ofanse, mo pe koz an zeneral la. E ti dir, get enn kou Labib avan, se pa sa zel ou ti ena pou priye, pou vinn legliz la. Akoz ena de pwason dan legliz an zeneral. Ena neglizans avek indiferans. Mo pa amenn Labib, parol vivan. Mo trouv dan enn sel verse, met tou le de mo. Parol vivan. Alfred Quain. Dan enn sel verse, li met indiferans. Apre, kouma dir la? Neglizans. Pa invante, mwa. Ezai, sapit 9. Li verse premie. Nou pou lir ziska verse 2. Parski sa bann ki vini apre enn lot mesaz sa. Lepep ki marse dan leteneb, nou ti koumsa lontan. Ala kouma, kot nou ti pe marse nou. Lepep ki marse dan leteneb voit une grande lumière. Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort, une lumière resplendit. Apre verse 2, tu rends le peuple nombreux, tu lui accordes de grandes joies, et se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin. Me sa lalimier resplandi la, sa. Donk, sa lalimier ki briye dan teneb la, se Kris, bann fami, li vre, pa vre? Sa, Zezi Kris dir, tou sa bann kiksoz pe arive la, pou arive pli tar ankor, bann profet inn ekrir sa. E Pier dir, bann profet inn anonse sa. Verse 5, 6, dan Ezai 1. Ki nou pe lir, verse 5, 6? Car un enfant nous est né. Non, mo poz enn kestion. Ezai ti kone, Ezai, parfwa, kan ou al lir Pier, Pier dir, bann profet ti anons boukou kiksoz ki zot pa ti konpran. Zot ti obeir Bondie, zot pe tann mwa la? Apre zot fer bann resers, bann investigasion. Sa bann parol nou dir, bann profesi la. La, sa pa pou zot tousel sa. Pa pou zot sa, pou bann ki vinn pli tar. Zot pe tann mwa la? Al lir pou trouve Pier dir, zot pa ti kone mem. Zot pa kone. Lesintespri, se zot pou dir kiksoz. Si ou, akoz sa, kan ou lir bann Ansien Testaman, Som, sa la. Li enn melanz la, li enn melanz. Li dir enn bout, apre li dir enn lot bout. Li dir enn lot bout, sa ki ou bizin diserne. Ou pe tann mwa la? Mem bann Som, bann epit, se parey. Li kapav pe koz enn bout, apre koz enn lot bout. Alor, ou bizin kone sa bout isi la, azout ek sa lot bout par laba la. Alor, nou lir sa, verse 5 la, ki nou lir verse 5? Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. Mo pou kontigne la. Kone, ena bann version mete, bann ki etidie, dominasion, vedir gouvernman de Die. Mo lir sa la. Asa, ena plizier definision, ena. domination reposera sur son épaule. Enn responsabilite. Kouma dir royaume an angle? Kingdom. Ena king la, la king. Dan enn rwayom, kisa ki pe regne? Enn lerwa. Non, li vre, pa vre? Anfet, king, se pa kingdom, king dominion. King dominion. Vedir lerwa la pe kontrol partou. Sa ki met sa mo dominasion. Pa pe fer dominer li, non. Dominasion. Li kontrol. Sa mem, letan mo etidie, ena enn mo mete souvrein. Sa lerwa la, enn souvrein. Dan Labib pena lemo souvrein? Souvrein Die, Leternel, li kontrol partou. Nou fek sante la, la. Les larivier Bondie. Apre ki nou dir? Kontrol nou. Les li posed nou. Les li posed sa bann panse la. Sa lalang la, ki pena lezo la. Bebet sovaz inn donte. Me lalang la, sa dir parfwa, mo fami. On l'appellera admirable, conseiller. Me bann profet pe ekrir sa, pe anons sa. Eski, non, zot pe swiv mwa la, bann fami? Pe anons bann ki vini pli tar la. Inn ekrir, inn anonse sa. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, prince de la paix. Verset 6. Donner à l'empire de l'accroissement. Ki lakrwasman? Krwat. Me legliz ki bizin resevwar lakrwasman la. Nou lavi ki bizin grandi, bann fami. Pa res ti baba Zezi dan nou lavi. Les Zezi forme, nou konpran laparol de Die. Et une paix sans fin au trône de David et à son royaume. L'affermir et le soutenir par le droit et par la justice. Affermir lakann ferm. Bondie, li enn legliz ki for. Enn legliz ki ferm. Mars dan laverite. Mars, repet mwa, mars dan larekonesans, dan lapirte, dan lasanktifikasion, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. Nou res dan Ezai mem la. Ezai 11. Nou get Ezai 7, Ezai 9, Ezai 11, sa kou la. Mete tan mesianik. Ou aret enn dimoun lor sime la. Kisannla mama Zezi? Non, li pou dir li. Non. Ou aret enn dimoun, mem li kapav pa apel kretien. Konn mama Zezi, la wi, li pou dir. Mem parfwa, ena dir Mère de Dieu. Non, pa Mère de Dieu. Pa Mère de Dieu. Mère de Jésus. Non, zot pe tann mwa la? Me nou bizin get Mari. Nou bizin gete dan ki fason tou sa ki bann profet finn anonse, sa vinn akonpli. Eski nou lir sa, Ezai 11 la? Pou enn ramo, la, un rameau sortira. Enn ramo vedir kouma enn rezeton, enn bourzon, enn bourzon. Puis un rameau sortira du tronc d'Isaïe, oubien Jesse. Isaïe la, kisannla sa? Pa profet Esaïe la, hein? I S A I trema I. Oubien Jesse, papa David. Sa laligne, sa ki de Jésus, fils de David, descendant, tribu de Juda. Zot pe tann mwa la, humainement parlant. Parski Pol pe explik sa lor Romin. Fils de David, humainement parlant, mais déclaré puissance par sa résurrection, déclaré fils de Dieu, par sa résurrection d'entre les morts. Kan nou lir Levanzil, Zezi Kris la plizier, li fils de l'homme, fils de Dieu, serviteur, enn mo pe dir gramatin la, enn galoup divan li, samem sa zenn om ris la. Se bon met. Ki mo bizin fer pou gagn lavi eternel? Ki fason apel mwa bon? Zis Bondie ki bon. Eski ou dir sa? Enn la finn fer doktrinn lor la. Enn la zot finn fer bann doktrinn lor la. Ki deziem dir, li pa bon, li, zis, li pe mars dan limilite. So papa ki bizin rod laglwar. Li serviter la. Pa apel mwa bon. Me kot bizin li pran so pozision, eski to krwar dan le Fils de Dieu? Wi. Be mwa, mo pe koz ar twa la. Ar sa fam samaritenn la. Be nou kone, nou kone le Kris pou vini, le Mesi, li pou dir tou kiksoz. Be mwa, mwa mem ki pe koz ar twa la. Alor, nou lir sa, Ezai 11 la. Puis un rameau sortira du tronc d'Isaïe. Tu vois, un tronc. Et un rejeton, ki met apre, naîtra de ses racines. Ena rasinn, ena tron, ena brans, ena frwi. Verse 2. Ki lasours lavi dan bann fami? L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui. Esprit de sagesse et d'intelligence, esprit de conseil et de force, esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Respectueux. Sa kikenn la. Il respirera la crainte de l'Éternel, il ne jugera point sur l'apparence. Hein. Il ne prononcera point sur, se le ouidir, mo etidie sa mwa. Ki sa vedir enn ouidir? Ouidir. Il ne, parfwa tann enn koze. Nou, konsern nou sa. Nou pa examine nanye, nou. Zezi Kris, li pa prononse, li gagn bann prev. Ouidir vedir, enn kikenn pe dir kiksoz. Enn kikenn pe dir la. Pa examine. Sa konn rakont sa 50 dimoun. Epi swiv mwa la, ti examine, ti dir, sakenn dir mwa, eski li vre sa? E entel pa sa laba. Mo konn bann kikenn pe konn tel osi, dir mwa, frer Philippe, mo konn bizin repanti tel kiksoz la. Ti pe ziz enn kikenn. Ti pe ziz enn kikenn, zize. E fer remark lor la, kone pa vre. Sa pa vre. Bizin repanti. Bizin dimann pardon, tou sa. Il ne prononcera point, fer komanter. Si ou lir Exode 23, verse 1er, enn lalwa sa. Pa repann bann fos rimer. Enn lalwa de Moiz sa. Sa enn zafer lor fwaye, pa kone si pa vre, pa vre, lor entel, si pa kisannla. E to rakonte. Koumsa, li fer vizit, pa mo ti agase. Mil vizit mo'nn fer. Pa rakonte, mo dir, ser, kouma ou konn sa? Dir, pena personn apel Monique parmi zot la, non? Ser Monique inn dir sa. Be ser Monique kot sa? Ser Geneviève inn dir li. Be ser Geneviève kone. Be frer entel inn donn, koze la marse partou. E zot pa get zot, zot. Non, pa examinn ou, ou pe get lezot. Asa si ou tann enn zafer, priye lor la. Pe rakont sa avek enn lapeti, kouma dir, pe kontan, kouma dir. Kikenn lontan koumsa, vizit mal tousel. Kan ou ale, bizin ena konpasion, mizerikord avek ou. Mo ti plor dimoun la dan lakaz, ou kone sa? Gete sitiasion pe traverse la. E frer Philippe kapav kontigne la? Mais il jugera les pauvres avec équité. Vedir onetete. Et il prononcera avec droiture sur les malheureux de la terre. Koz pov, koz malere la. Parski li anons laparol pou dimoun la arete malere, arete pov. Il frappera la terre de sa parole comme d'une verge, et du souffle de ses lèvres, il fera mourir le méchant. Verset 5. La justice sera la ceinture de ses flancs, et la fidélité la ceinture de ses reins. Lazistis, lafidelite, ladrwatir. Aster mo vinn lor sa resi la. Ouver Labib dan Lik. Pa bliye taler ki nou lir Proverb. Rasinn bann zis pa pou ebranle. Bann premie kestion, examinn lavi gete. Si pa sa zel ou ti ena, li ankor parey. Sa laswaf ou ti ena la. Pou vinn legliz, pou priye, pou etidie, pou konfese, pou loue, pou adore. Mo pe dir ou, pa lorgey, for legrander, li ankor dan mwa sa. Pa kas anplas sa Labib, pa kas anplas priyer. Mo priye mwa lor boukou kiksoz. Pa 2 er, 3 er dimatin kan mo leve, la, mo priye pou enn kikenn, avek lezot ankor. Ou bizin santi ou konserne par sa bann kiksoz la. Priye pou lepep de Die. Nou gagn boukou, boukou invitasion, mo pa ale. Mem ena bann legliz, bann paster, ena bann nou travay ansam. Mo bizin priye Bondie avan. Nou lir Lik. Nou lir Lik. Lik sapit 1er, zis sa resi la mo pou lir la. Lik sapit 1er, nou lir apartir verse 26. Sa ki pe arive la, la, kan sa resi nou pe lir la, boulvers lemond antie net sa. Sa bann ki profet, sa nou pa trouve la, lazenn fi, lavierz la pou vinn ansint, pou gagn zanfan, sa boul, limanite, lafas de listwar sanze. Mo krwar zot pe konpran mwa la. Lafas de listwar limanite sanze la. Sa ki kouma bann istorien la, avan Kris, apre Kris. Zot partaz. Zot pe tann mwa la? Ziska lan 2000, ziska lan 1, lan 1, 2, 3, li ale. Be avan sa, vedir avan Kris, apre Kris. BC, before Christ, apre AD, Anno Domini. Limanite inn sanze. Zezi Kris inn partaz sa. Zot pe tann mwa, bann fami? Sa ki arive la, sa ki Bondie finn anonse lontan sa. Mo poz zot enn kestion. Poz kestion, wi. Dan Nazaret la, konbien tifi ena? Non, enn sel vierz ena la? Non, enn sel vierz ena, enn sel zenn fi ena la? Les nou lir li. Au sixième mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu. Kisannla anvoy li? Zot pa reponn do. Ou kone, kan ou etidie laparol, fut envoyé par Dieu la. Non, ekout mwa, fut envoyé par Dieu, ena trwa kikenn koz sa. Letan mo'nn etidie, mem signifikasion. Profet Eli ti avek Akab. Kan ou al lir 1 Rwa sapit 17. Pe anonse pou ena lafamin, et cetera. Li dir, to lorizinn, li dir, mo serviter de Dieu, mo dan laprezans de Dieu. E se Bondie ki inn anvoy mwa pou anons sa parol la. Zot pe tann mwa la, bann fami? Apre lor bato, ki Pol fer nofraz la, li dir enn anz, sa Bondie ki mo pe servi, ki mo res dan so prezans la, inn anvoy so anz vinn koz ar mwa, personn pa pou mor lor sa bato la. Mem langaz ki lanz Gabriel dir. Zot pe tann mwa la, bann fami? Ou kone Bondie avoy nou isi? Non, me Bondie pa kapav vinn al pres laparol la kikenn. Si Die dir nou sa, non, li pa vre. Pa selman, me Bondie ki anvoy nou. Bann anvwaye de Die. Sa bizin kone ki dir. Au sixième mois, parski kan nou lir verse avan, Elizabeth, so kouzinn, ti ansint pandan 6 mwa. Sa, enn fwa nou pou get Zakari, la nou pe get Zezi Kris la. Au sixième mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. Anfin, mo pou bizin lir Matie 1, bout 1 la. Kan nou fini sa, nou pou al lir Matie 1 la. Premie. Auprès d'une vierge fiancée à un homme, d'ailleurs, mo koumans prese 10h15, zot bizin ekout laparol. Auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. Anfin, Ebre dir Myriam. Alepok la, pa ki Marie ti ena. Marie, M-A-R-I-E, pa ki ena. Pa Myriam, pa ki ena. Marie de Magdala, ti ena, pa ki plizier ena pou sa bann nom. Verse 28. L'ange entra chez elle. Non, ki nou pe lir la? Non, lanz la pe koz ar li lor bon lantouraz. Non, pe koz kot banbou. Enn pake fim ena lor la. Mo rapel mo ti get enn fim bien lontan. Enn mari pe fer louvraz dan so lakaz, sa aktris la, tou enn lalimier aparet, enn lavwa koze. Be Labib dir nou, l'ange entra chez elle. Li trouv sa anz la. Li pa enn lalimier. Enn lot fim mo'nn gete lor la ankor, enn lafime traverse. Me dan lafime, lalimier la, anz la rantre. L'ange entra chez elle et dit, je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Remarke, pa dir pleine de grâce. À qui une grâce a été faite, le Seigneur est avec toi. Ekout mwa enn kou. Kan mo rant kot ou, non, mo pe rant dan so lakaz la. Be ki mo pou al dir la? Be anz la rantre li. Ena enn mesaz li pe done la. Atann, pa fer profetis, pa ki, kouma sa, sa ki ariv, pa sa. Non, l'ange entra chez elle, apre dir. E zot kone, mo kapav pa al kot enn kikenn, mo kapav pa al kot twa. Selman, mo rant kot twa tou. Ou konpran ki? Par telefonn. Mo lavwa inn rant kot twa, mo lavwa inn rant dan to lakaz. Me ki pe anonse la? Vey inpe bann vizit. Parfwa, ena vizit mo pa'nn resevwar kot mwa, mwa. pas partou, sak lakaz rakont zistwar. Mo kone, mwa, entel, 3 er, kikenn la, 4 er tan ki pou ale la. Problem la sa, ki ou ti krwar. Sa lepok, mo'nn konverti, sa bann kikenn ti pas lakaz par lakaz, al explik bann rev. To inn reve yer swar. Ena dimoun kit legliz swar sa. Lanz la rantre, ena enn mesaz ki li pa, la. Zot kapav pe konpran mwa la? Kouma dir Labib, ki par ena, gloire à Dieu pou lanz, gloire à Dieu pou Marie, be mwa, si mo rant kot kikenn, ki mo pou al dir la? Non, ki mo pou al dir kikenn la la? Non, atann, mo ale. Kouma dir, kouma sa ser, lafam ti dir la. Hein? Kan ou pran batem, ou manz bef. Ser la dir, aret vinn legliz. Zet to lekol dan fotey, ser bet tranpe lor li. La, mo bizin fer kouma Zezi, mwa. Pier koup zorey, mwa, mo bizin geri zorey. Geri leker dimoun la. Lanz antre, koze. Me si nou kapav rant kot enn kikenn, enn kikenn kapav rant kot nou. Lanz antre, Sezar le di, « Je te salue, toi, à qui une grâce a été faite, le Seigneur est avec toi. » Verset 29. Troublé par cette parole. Be mwa, mo ti pou trouble. Pou enn anz rantre, je te salue. La kone, Marie se demandait ce que pouvait signifier une telle salutation. Verset 30. L'ange lui dit, « Ne crains pas, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. » Sa deziem fwa li dir sa la. À qui une grâce a été faite, tu as trouvé grâce. Zot kone nou trouv gras devan Bondie, nou osi? Eski zot kone nou trouv gras devan Bondie? Noe ti trouv gras devan Bondie. Noe ti, Bondie trouv li enn zis. Non, li pa vre. Eski nou pa'nn trouv gras, nou bann fami? Eski nou pa'nn tann parol la, nou? Verset 31. Bizin donn larezon ki fer li vinn la, la. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu donneras le nom de Jésus. Finn dir li la, a mesaz la, la. Verset 32. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut, et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement, et son règne n'aura point de fin. Verset 34. Marie dit à l'ange, be oblize, se pa, kone Zakari osi ti enn mesaz. Selman Zakari la, kouma pou kone sa vre? Sa ki fer li vinn mie. Parfwa kan ou tro koze, ou pa gagn mirak. Kan ou tro koze, Zob, Bondie ti kontan Zob lor la. To bann parol, to pe dir Zob, to anpes mwa beni. Parfwa ou tro koze, tro koze, ou pa gagn mirak. Me selman ena bann mirak si Bondie dir pou fer. Ou koze ou napa koze, Bondie pou akonplir li. Sa ou bizin diserne sa. Zot pe tann mwa la? Epi, se pa prefer ou la, koud labous la inpe. Alor, li bizin poz enn kestion, bizin konpran Marie la. Comment cela se fera-t-il puisque je ne connais point d'homme? Non, pou vinn ansint. Non, pa explike la. Mo bizin fer enn kour lor la, la. Non, mo bizin explike la. Enn fwa, demann Frer Philippe. Frer Philippe, sa kou pou sot, sot la, be ekoute. Enn fwa, demann Frer Philippe. Mo pe feyte kaye mo tifi al lekol. Ena bann soz sexiel, mo krwar, edikasion sexiel dan lekol, mo krwar, non? Ena bann desin ki mete, bann desin montre lekor madam la, kouma ete, et cetera, ki arive, ki pa arive. Papa dir, ki sa bann desin to la? Kot, ki sa sa? Lekor madam, lekor misie, pa, to pa pou konpran sa, twa. Tifi la dir ar so papa, to pa pou konpran sa, twa. Papa la, kouma ti koze, papa la. To pa pou konpran sa, twa. Kouma papa la fabrik li. Koumsa koze la. Hein? Li dir papa la, to pa pou konpran sa, twa. Me tifi la, Marie oblize poz sa kestion la, bann fami. Non, li pa vre. Kouma sa pou arive? Parski mo pa konn personn, mwa. Mo fianse. Verset 35, sa mem sa, enn verse kle sa. Le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera le Fils de Dieu. Zot kone, mo'nn etidie sa, kouver la, vwala sa dan Rit, Rit. Sa mo kouver la avek Ezekiel, langaz spiritiel. Akoz sa, dir avek mwa, dir avek mwa, Bondie kouver mwa par le Saint-Esprit. Bondie posed mo lekor, posed mo nam, posed mo lespri. Ah, ziska dimoun la pe posede demon. Hein, me kan sa ti pou posed nou? Sa version la, lafin, mwa, ki sa, mo pe prese la. Mo pa kone si pou ena lot lopinion lor la, mo pa kone. Mo pe dir sa ki Bondie inn dir mwa dir, e mo fer bann resers lor la. Le Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance du Très-Haut, vedir pran kontrol, posed to lekor net la. Posed tou sa ki dan twa la. Samem ki la, bann fami, sa tifi la ki pou dir. Pe dir li so kouzinn, li ti dan so bie, li ti steril, li dan siziem mwa la, verse 37. E ou kone Mari inn aksepte sa la? Mari inn aksepte, parski kan ou lir, mo pa pou kapav lir sa tou la, mo pou aret la, la, enn ti moman. Voici Elisabeth, ta parente, parski Elisabeth pou gagn profesi apre. Kan Mari pou al rann li vizit, li dir, "Kouma la mère de mon Sauveur finn rann mwa vizit?" Be Sover la kisannla sa? Pourtan Zezi pa ankor ne. Non, li vre, pa vre? Pourtan Zezi pa ankor ne. Pli tar, mo pou detay sa lezot, parski mo pou aret enn ti moman la. Nou get sa, nou get sa, nou aret la. Pa sa, nou lir verse 37. Car rien n'est impossible à Dieu. Mem verse la, pena nanye ki etonan de la part de Dieu. Pena nanye ki etonan. Ou pou al trouv sa verse la dan Zeremi 32. Zeremi pou dir sa, pena nanye ki etonan. Asa, bann lezot version, bann lezot version dir, pena nanye ki inposib dan la prezans de Dieu. Asa la, ekout mwa bien. Sa, zis dan lavi Mari ki, non, lavierz ansint, zenn fi ansint la. Li pa pou ariv dan lavi ninport kisannla sa, hein. Pou ansint, wi, wi, par laverti Sintespri. Non, ena enn tifi pou dir sa la. Non, enn kikenn pou dir, non, li pou dir ar so mama. Be kwa? Non, mo ansint par la, non. Zis sa ki'nn arive. Li pa pou arive ankor sa. Pa'nn arive ankor sa. Sa Bondie finn prepar sa davans. Li pa enn mirak ki personn, ni sosiolog, ni sikolog, ni bann savan pa kapav explike sa. Me nou, nou krwar, li vre, pa vre? Car rien n'est impossible à Dieu. Ki Mari dir, "Je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole." E lanz la kit la. Ou kone, sa moman ki Mari aksepte la, konsevwar, Lesintespri rant dan li, posed lekor la, la. Samem ki vinn ansint. Zot pe tann mwa la? Les nou get, mo terminn lor la, Matie. Matie 1. Parski nou pe lir Ansien Testaman la. Nou pa pe dir ou la, Matie. Sa se nou bann rasinn sa. Se nou bann fondasion sa. E la bann lanz, nou rann vizit tou. Maurice Segoulet dibout lor enn bor lafnet. Pa komie letaz. Orfelin de père et de mère. Pou zet lekor anba. Li rakont sa, mo sa dan bann video. Enn lavwa dir li, sa lavi to pou detrir, al donn mwa li. Kan li vire, so lakaz, enn lalimier ki pa kapav explike. Enn lalimier ki pa kapav explike. Tom anba, li tann marse, enn lame poz lor li. Se Zezi Kris ki aparet la avek li la. Zot pe tann mwa, bann fami? Mwa, ena bann om de Die, nou bizin, mo met konfians dan zot, mwa. Mo met konfians, pa pou koz manti zot. Matie sapit 1er. Verse 18, 25, mo terminn lor la. Kone la, kot mo bizin arete, mo arete, al fer enpe bann letid lor la. Les Lesintespri ena enn kontrol lor nou. Nou langaz, lor tou kiksoz. Non, eski mo'nn bles kikenn, mo'nn dir sa bann zafer la? Les Zezi Kris grandi dan nou. Matie sapit 1er, verse 18. Voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit avant qu'ils eussent habité ensemble. Sa, se inportan sa. Avant qu'ils eussent habité ensemble. Joseph, son époux, kan li met epou la, parski pa ankor marye. Pa pe abit ansam la. Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer. Eh, rann vizit, ti pa enn ti gato, amenn enn ti bonbon pou sa, tou bann mem zafer, pa normal. Me pa remarke sa, ansint la, parski mari pa'nn gagn nanye, li. Non, me Zozef pa kone li. Non, Zozef pa kone li. Be, li trouv enn zafer la, pa kone ki arive la. Pou fer mo glis trankil, mo ale. Non, pa sa mem ki nou pe dir la. Se proposa de rompre secrètement avec elle. Li pa le difame, li pa le fer skandal. Zot pe tann mwa la? Sa ki nou konpran la. Pe frekante, tou vant pe so, ki arive la? Pe fer proze, pe fer enn pas komannman par laba, hein? Enn get lasal, tou, me ki arive la? Bon, mo glis trankil, mo ale. Koumsa koze la. Me pa sa, bon, mo lide, mo ale, mato. Non. Kom li panse. Pe panse. Voici un ange du Seigneur lui apparut en songe. Et dit, Joseph, mo pa kone sa anz la, sa, un ange du Seigneur. Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. E Joseph ti bizin krwar li si. Pa Marie krwar. Joseph bizin krwar. Avan li al fer demars pou glise ale. Bondie, kouma si ou dir Matie, bout an bout, bann anz dan bann rev, al get li. Car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit, elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus, c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Tout cela arriva afin que s'accomplisse ce que le Seigneur avait annoncé par le prophète. Vous trouvez ki profet sa? Voici, la Vierge sera enceinte, nou li ater la. Elle enfantera un fils et on lui donnera le nom Emmanuel, ce qui signifie Dieu est avec nous. Joseph s'étant réveillé, fit ce que l'ange du Seigneur lui avait ordonné, et il prit sa femme avec lui. Mais il ne la connut point. Non, pa sa nou pe dir la. Vedir pa gagn relasion avek li la. Pa gagn inportans sa. Mais jusqu'à ce qu'elle lui enfante un fils, auquel il donna le nom de Jésus. Nou aret la, bann fami. Se bann kiksoz ki bizin kler dan nou lavi sa. Bann, examinn nou, gete. Bann kiksoz ki paret, tou dimoun kone sa. Non, nou pa, pa tou dimoun ki konn sa. Sa mem manier ki Bondie inn servi Lesintespri la, Lesintespri, li ena kontrol dan nou lavi. Zot pe tann mwa, bann fami? Les Zezi Kris la forme dan nou. Les gagn bann revelasion lor Zezi Kris ankor. Nou met nou debout. Kapav prepar Lasint Senn touzour.